Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Hills People Cultural Forum asong atum taralang so Forest IBD phualong mai ke parupon. Karbi anglong arlo khaido an chingrum si HPCF amahang patheklu. Labang so HPCF asong atum karbi anglong arlo ke do kedam kasik sakatora do an sitamai kache song rabji aphan lape nonang ke leji niphai Chris Sirkep arni karbi anglong autonomous council ACEM Dr. Tuliram Ronghang Padmasri kelong dun atum aphan song trok ari kachi rungtang atum phan pen langkung habe town hall along karcho amai sitamai pedo ponji pusi laichan ingleng pen ningje pon Kadu kawe khai inkorapli an plengtanglu HPCF along puta laichan ingleng pen pachini pon Media akorti kadu kawe phanta aprangsi Hills People Cultural Forum ahin pen akiro pilo ini tum nang tum hanang atu fateng pen nang tum dak anang palipot akinang sob bangala hello je kidamtang apor hut karbiang long ifusar tum nang ethan dake ingsamjin pen kedodim la pen kimenai la pen kangsamjin a place a jagat pusi ili tum phan recognize kedo sita angbong 2015 lom angbong ke karbiang long hello suluk sodak ke ongnai karbiang long hello ke bon ke ongnai pen karbiang long hello chibhong ga chingchek kapre ka akhai pen karbi akhai phan ka pachibhong pula so alam pen ili tum phan dak suluk sodak atomon asonsi pirthia long ka chithang po lastame lasi non labang sopor Hills People Cultural Forum ahin pen abangke karbiang long arlo kiwang jilang monsam kithir klong lapen lada kaching thur lapen itum ningi sipet kaprek akhai pen sitame dora pet thagra pet karbia problems ku karbiang long problems to te only karbia akhai akisung gali lake karbiang long ki doan akhai tum akisung person si bang kaprek akhai tum ta daitto na endu nai lapen kaprek akhai akisung ta karbi tum sitame alang li tum long kaching sai dun naphan eli tumahin penta kachirap kachito dun no dunai Pulaso ke matha pen sini tum laso asong paklang lo lapen non ana tangke 2016 non pini bangke karbiang long por hutlo pro tangte dak arlo asong amen pen isia song surrender lote isia song klang rok titi UPDS surrender for that pen stami kenelep doko lapen KPLT do doko sita non batai bangke do ana song tumta ladak min stream long kiwang et lake Hills People Cultural Forum ahin pen nilitum welcome lo lapen lasona por husi government ahin penta ilitum dak government ahin akijapon Dr. Tuliram Ronghang alangli title ka chelong lake alangli peace lapen education aputhak pen lasi ingsamjin pen alangli award kelong aputhak si nilitum 21 tarik August la 2022 bangke dak searching teron langkung habi auditorium hall arlo laso holar lo bangke nilitum alang litum phan peace kiwang atum phan an karchu ponji karbiang long autonomous council along a chief CM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MP MLAs lapen EM MSC lapen dak potmosari ke lo bangphu ladak rongbong terang sar donation intisar lapen ji ala signatory long outfit organization atum signatory peace kiwang atum phan an Karbia group Dimasa group lapen pukia group dak kiwang tangdo la kadu ko betum hanta nili tumahin pen min stream kiwang apot alang litum hanta la solong karcho pondet je pansini tum chiparai ponlo lasi 21 tarik arni bangke dak khei inkoi rapli kaprek tribes lapen communities atum chetonglo lasi halabang sorni karbiang long arat atum ladak pen chenglok asama long ili tumhan henodak atomon mentuni ponpo karbiang long ke jongli karbitum ke laso alame bangke ini tum ingsamjin ladak khaita kangsamsin si gido kangtung lapen kaching thur kangtung pula so alama bangke pini asam chot kali india long setame ini tum dak ning sipet lapen dora pet karbiang long akisung bangke kadu ka ve akhe kisung pu matha pen ke pachun ponje phansin ini tum labang sorni program pathiklo lasi karbiang long arlo ke doan akhe lapen ke thekiri lapen dak doan intellectual pen asong doan tum setame laso program long nanga chitong dun edje phan lapen media bang fu bang West Karbiang Long DC Deputy Commissioner Krishna Borua along UCF mate United Christian Forum atum pinpur alo pipajerdam
Jasemet non malum social media long ke klang mate kache thangpon lake India ke Hindu adet semar lada Christian lapen Muslim hei hoya tumaphan kilik along bo jok dun long lepu aputhak UCF United Christian Forum atum ningkang samse chepaklang si DC Deputy Commissioner along an Pinpur alo pipajer damlo lasila so puthak DC Krishna Borua pen ke pachini dun atengke alangli tum mathanang ne neli angsong an sitami tokjer alo pale ponsi than pachini ponpo labang so along kache tongdun Dr. Clement Teron President UCF West Karbi Anglong lapen Mr. Abraham Teron UCF Secretary West Karbi Anglong penang an pregjam amondoli atum pen tame chetongdun Hamren pen borson tiso Karbi Anglong News non Karbi Anglong long pangrum pet setame itum Karbi ST Hill atum ke 38% baksi do chorlo non Christian pen la non Christian la so thak dak lo polote la dakta ST kota ke ST a percentage ke anso se nangi kom lepo la lo polote Karbi Anglong kachari ji kachepahem phuji atumanta moke Karbi kalidet po la si ne tum pini DC baido phanda chunengri lo la so ST certificate ke jong si ko pine do ba pina provision nang dolong postame non amad ing tonang yi la pen nang li government phan pachini nang nang li true pen posine tumpulo ye minority certificate ke issue sedani by chance pa compel that the high pine institution along mate sakuri ka chohang along mane college ke don along school admission along Christian lo plote minority certificate one way plote nang tuma phan ke admission nang pipe pula so problema bangke mo aveder nangi nasi non amat ke Karbi polote Christian ta dota hai Muslim ta dota hai Hindu ta hai Sikh dota hai dharma line lo lake seta Karbi lo polote lake tribe certificate dolo na so tribe certificate pensi kota sonan non hills kota bonon 5% la so kota ponon doctor engineer lo hai kota an banama la hai si Christian ponon Hindu ponon honghari ponon enjoy lo la si haso status ST status ke Karbi Christian honghari puthak hepin pensi ST status ke acid is sipado nahi pusi nilitum District Press Club of Karbi Anglong asai hemalong Karbi lo Charlie asong pen pherang kya mai kang nipon pai ni phai krener kep arni Karbi Students Association mate thi hekpen KSA hamphang asong ai hin pen pherang kya mai kang nipon labang so pherang kya mai kang ni nang koke Karbi Anglong Autonomous Council along Joint Secretary Tensing Rong Piaphan kala ar pupen ing thanvek nang jila pen alang andar along sai ke klem dun torun Rong Piaphan ta sodak pen ing sai vek nang ji athela haya tumke rat avi kachong sipla pen towar krong plika selam along le along abang phuvek along le atum along aron ria sai ke klem dun lapen aron re pen long le pata ke klem ta pusi akoi arvak pon sila haya tuma phan aron ateng pen sodak akang sai pinang jila pen torun Rong Pi long plike adim amen doji kadu kawe 60 crore atamka ke torun rongpi amen si do pola sila haya tuma phan 10% ajoini radatum manghudun nang nelapen rong arlo sitame pawang long nang nepusi KSA hen pen pherang ke amai kang ni pona hut ningje pon phuloni pen oruning te kathar Karbi Anglong News lapen nang letum la district press club of Karbi Anglong asai hemlong ni letum han conference nang tang ni long apot Frangsi pini district press club of Karbi Anglong long ni tu Karbi lo Charlie song matela Diput district pen central pen chelang si ni tu la tong sekot pen aswa conference ni nang kok athe pi alam bang ke la puheno je la non Karbi Anglong Autonomous Council long ke dobom Tensing Rong Piaphan Autonomous Council long pen balang ya apos pen hek plot nang ji la pen alang li phan specially la kala long non la in charge ke dobom sor plot nang ji lapen alang yang darong kam ke klembom ba authority yang darong kam ke klembom amondol torun Rong Piaphan terminate dan nang ji komen na situ press conference ke dolo lasi la kuson tumi heta ni tumpak lang lo la dharna long ka la torun Rong Pi alang li phan ni tum pinian ma ke poklana la pen rat avi kachong sipu jongpon delo la so press conference hoi ben nali to media hoi ben Karbi Anglong long la ke do bom non la forwe long le kan hok dun bek abang thu abang phia tuma phan alang li long ko an si long le kithi ma la pen alang li non ko an atangka si torone kaung long ma khiluji mata atanang itum phan itum kagos hoi nang paklang ko
Sekian bang kela management kubong ni litum arjulong bong lo banang litum da arjulong ka theklo la management po atom bhan forwe long abhinong ke komalo ke point ke ena to media hoi arjulong tum do lo la so management bhan authority to je ke point no ma mane Karbi Anglong autonomous council long non ke do bon EM land and revenue EM omor si tiso ke point no ma mate kala charge ke do bon Mr. Tensing rong pisi ke point lo mate torun rong pisi la so management atong phan ke point lo la bang itu chinya tung do lo la penang itu a media hoi pen ni la for we long le kan hok dun back abang ko bang pituan pachini lo je nang itu number 1 omor tiso Tensing rong pi torun rong pi amen pen la rong ajo wang po meeting nang dolin po 10% nang pi nang ji 10% nang pi pe de forwe ta ka nang happy regi ko bangke nang litum kathere nang ji Allah ma siabe nomor hini bangke lake nang litum along le kamahok alar nang litum phan compensation nang pilo ladake nang litum kemang nang ji ma siabe lo lake nang litum tangka lo la penke forle na long le long la kan hok don mek abang po abang fitum non ke bang jilangar ni jong la 10% amen pen management tum rong nang dulo ko tang te jakong ke na itum si dolo nang dulo ko tang te jakong ke na itum si dolo nang litum si la ke sing sai nang ko la ke palu long le dang ko management tum la 10% ki rong long ma ke nang litum si ham check nang ko jakong ke nang litum si dolo ko pa ke lang no pen forwe along le along kan hok don mek la long le ahem putum kebang jilangar ni bangke nang litum la omor disole nang li hemle bangoi sida me nang litum la 10% atangka jungjung ali phan mangke nang tum pidu nang lo pisi ni tum pini karbi lo char ya song pen mangke nang pasini lo la bela turun lo pi pen tensi ro pi phan pasu nang ji po the bangke alang litum beneficiaries tum lo lagane kaning je lam lo de la data si kaning lam lo report si kaning lam lo turun rong pi amena jungjung amen dak 60 crore atangka turun rong piamen long dopo long tikep dui long tikep long ke turun rong piamen sido po lake ne kani lam ni lo lag report sinang than lo achok kana